Curma an spéis in san cinenne tionscadal seo a tarsúla inis a bhaith le ceilriú a dhéanamh ar méid ar buine amach. nó sílam do mórcaid na daoine fiúhhain bhfuil géile cocab ní higann siad a méid gur réir leis an irid seo bhaint amach a cruthú ardan de aeroscríbhnaí, a cruthú ardan agus spéis saoilte fásta donna rinshhaid ar bailú. Mas maile ar fud fad an túisceart agus tá tíbh siad an Gearóid, tí míad an Gearóid. Thug sé sin ardan de gíní nua a bhí teach an cí mar scríbhnaí. Luúman sin a lehéis de chlán bheith gréna a fardeis rinshhaid sí ar sacapéin áilte ach an na más sin tá thar seach nuach cin de gíní a scríú gcónaí san tUltach ina más sin tá lehéis de Padar Dúda, tá lehéis de Tommy Hollywood, Thomas McKillinan, tá Seamus Mulligan, a nuair sin luúm a haine féin Sean O'Hannon, agus tá go leor eile gur bas an ceantar béidir nach miú aon rud mas maile fáilte a péin ach bé go bhfuir siad an de sin ardan a eil ar a gid scríbhneachta agus ar a gid saothar a bhí siad a bailú ar fud fad an ceantar.